Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah Hamanginang. Dan buat jemaat tamu yang turut ambil bagian dalam pelayanan dalam ibadah kita pada pagi ini, kiranya Tuhan memberkati. Kiranya ibadah dan persekutuan kita hari ini semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Amanami nanami naing marsarma ita rap dot debata marhita perminggota di bagasa sadarion ta beradi maroh hadak pikirata maredde mahita sian bukede nomor 505 ayat sada sadro dia tulu. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi perbadia, na tumo palangit do tanoon. Amin. Isi do na jadi nakok tudolo ni Jehovah, jala isi do na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak pertangan na lidang, dohot ne yasroha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan dewata pergogo naso hatu dosan, amanami saleling nileleng na. Asini rohamdo na mga ramuti hami siyan na selaon rasi rasa nuaing. Jala asini rohamdo na mga lehob barita na ulii. Gabi hanguluan nami. Saya asima roham. Say buhay marohanami. Jala lehon todim na badiay. Asa huatu si hami. Sude panogunogum. Dohot pambahenanmu na balgay. Paiyan mahatam di bagasan rohanami. Asa mardami jala sonak kami, jala lami baru rohanami marhite-hite anakmu,
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mau. Tapuji Tuhan tas marhite bukit de nomor 700 sada betul. Tatangihon mapatik ni dewata di minggu tasadarion, hima patik palimahon saat rodi patik pesepuluhon. Patik palimahon, ikut pasang apa mudo naturasmu, asa mertuaho jalaleling mangolu, ditano nanilehon ni Jehova di batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakuk. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unak ko lo makatidakkon hata na sututu, maralohod donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham, donga saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan nidonganmu. Itak nido yang usahana, atong rap mangidogo mahita tu debata, lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pergogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Marede mahita sian bukit de nomor 300 lalu ayat sadaru di 2. Take now.
Tato poti madusa tanagudangi dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pergogo naso hatu dosan jala amanami. Hujo hami do goarmu nabadiei. Alana tergogot tai marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabi jolma alani hami. Namate jalahe sian namate. Nama naik Tuhan wagijang doho mangodihok kami. Asiro ham dihami. Sai patoktong madihami roha hamulateon tuho. O tondi perbadia. Pangapul ni namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa merlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitean ni nasa asin ni roha. Sayunang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata. Ama anak. Doh tondi perbadia. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Aidanga dong ibarni, ay saluhut do perdosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor, binahin ni basa-basa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panubusyonna marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata bahin habangsa parasian, marhite-hite haporsiaon di mudarna, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede maita sian bukede nomor 100 siapula ya sadaro di 2. Turbu epistel di minggu tasadarion imana tersurat di buku Jakobus bidusada mamuka sian ayat 22 saat dro di ayat 25 marsikat soring mahita majahasa alai gabe siulahon hatai mahamu unang holan pananginangi akan apa totohod dirina. Ay dibereng do dirina, dungi laho mahimana, gabe dang diboto berupana.
Itap nido yang usahana, mertua doakan atau mangihon hata ni debata jalan opyopsa. Amin. Tabegima korsian punguan perempuan gabungan.
Mari meditasian Bukede nomor 25 ayat sadaro di 2. Taha tidakku maha porsiautai, songon nahina tidakku nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergogo naso hatu dosan, natu mopa langit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Antondi perbadia andorang soabuan. Iro tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubano toru dung ditanom na mulak mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul di siamun ni debata Jehovah amanai pergogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak so tanoon manguhumi halak na mangol dohot namate. Au porsia ditondi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate dohot di hanguluan nasora sudah. Amin. Udul mam. Tabigima korsian punguan ama Ebeneri.
Tabigi matiting di huriata. Selamat hari Minggu buat kita semua. Warta jemaat bagi kita Minggu tanggal 19 November 2023 adalah sebagai berikut. Topik unang lupa roham di Jehovah atau jangan melupakan Tuhan. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-24 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Yang kedua, statistik. Pertama, jemaat baru. Pada hari ini, Minggu tanggal 19 November 2023, Gereja HKBP Makassar telah menerima jemaat baru, yaitu keluarga Amang Bapak Andromeda Valentino Sinaga SS MPD, Inang Rima Borusianipar MPD, dan 2 orang putra dan putri. Yang pertama, Morado Mikael Galaksi Sinaga, yang kedua Visenya Alusiau Boru Sinaga, yang datang dari Gereja HKBP Jetun Resort Jetun Distrik 10 Medan Aceh. Sekarang bertempat tinggal di Perumahan Bumi Samata Permai, Blok B6 nomor 14, Goa Masuk Wilayah Filipi. Dimohon kalau ada keluarga yang baru agar berdiri tempat. Ya, terima kasih. Selamat datang di HKBP Makassar. Yang kedua, baptisan. Pada hari Minggu tanggal 3 Desember 2023 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak. Kepada orang tua hendak membawa anaknya ke dalam baptisan kudus agar mendaftar ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi akta kelahiran jika sudah ada. Bagi yang bukan anggota jemaat HKBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja asalnya. Yang kelima, Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, kesekretariatan. Pertama, pada hari ini Minggu tanggal 19 November 2023, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar sebagai ucapan tanda terima kasih kita atas pelayanan Amang Pendeta Ucok Fernando Hutasoid MTH di HKBP Tamarunang, Resort Sulawesi Selatan. Karena Amang tersebut akan pindah ke HKBP Yogyakarta, Distrik Jabar Tengdeye. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 26 November 2023 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk dana pensiun HKBP. Marilah kita memberikannya dengan penuh sukacita. Yang ketujuh, pelayanan. Penutupan kebaktian ulayah. Pada hari Rabu tanggal 22 November 2023, gereja kita akan mengadakan ibadah penutupan kebaktian ulayah yang diadakan di Gereja Bahasa Batak. Kebaktian dimulai pukul 19.00 WITA. Dihimbau kepada paduan suara kategorial untuk mempersembahkan lagu pujian dalam ibadah tersebut. Yang kedelapan, pengumuman A1 kebaktian Minggu di pos pelayanan Goa. Pada hari Minggu tanggal 3 Desember 2023 yang akan datang atau Advent pertama, akan dilaksanakan ibadah Minggu di pos pelayanan Goa bertempat di Gereja Toraja Laki Padada Sungguh Minasa yang beralamat di Jalan Malino nomor 40 Sungguh Minasa. Masuk pukul 17.00 WITA. Sesuai hasil keputusan Sermon Parhalado yang berangkat ke sana adalah kategorial NHKBP untuk mengikuti ibadah tersebut. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. A2, pelayanan firman Tuhan. Pada hari ini Minggu tanggal 19 November 2023, yang melayani firman Tuhan dalam ibadah bahasa Batak adalah Amang Pendeta Ucok Fernando Hutasoid MTH, Pendeta HKBP Tamarunang. Sedang Amang Pendeta Porisman DM Lubis MTH
pendeta fungsional HKBP Makassar melayani firman Tuhan di gereja HKBP Tamarunang. Seluruh jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat datang dan selamat melayani di HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hamba-Nya. A3 penahbisan situa dan pengangkatan guru sekolah minggu. Pada hari Minggu tanggal 26 November 2023 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan penahbisan majelis atau situa kepada 2 orang calon situa HKBP Makassar dan pelantikan 3 orang guru sekolah minggu. Marilah kita mendoakan agar acara penahbisan dan pelantikan dapat berjalan dengan baik dalam penyertaan Tuhan. A4 akhir tahun gerejawi. Pada hari Minggu tanggal 26 November 2023 yang akan datang adalah akhir tahun gerejawi atau ujuk tahun Parhuriaun. Gereja kita mengadakan acara peringatan bagi jemaat yang telah meninggal, manang parningota diakan nang moding. Acara dilaksanakan setelah warta jemaat. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. A5 jadwal kebaktian Pesta Natal 2023 dan Tahun Baru 2024 di HKBP Makassar dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Itu B, jemaat yang sakit mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Sinaga, Simajuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Situa B. Bajar Nahor, Jigi Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. 4, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya Wini Baho KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Yang ketujuh, Inang Nyonya Situa Kagul Tom Ciha Boru Pardede. Yang kedelapan, Inang Nyonya Iji Siturus Ciha Boru Panjaitan. 9, Amang M. Tambunan. 10, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. Yang 11, Gamalier Gabe Hutapea. Yang ke-12, Amang Situa Dr. Andus M. Sinaga MBA. Yang ke-13, Metasya Serenauli Boru Hasibuan. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat-jemaat yang berulang tahun kelahiran, daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 20 sampai 26 November 2023. A. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 9 orang. B. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. C. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Yang E, jadwal pemakaian sopo. F, jadwal pemakaian sopo dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Tema Natal PGW KW 2023, kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Yang selanjutnya daftar donatur dapat juga kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Begitu juga di keuangan pemasukan dan pengeluaran dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Saunari hupasatami matu amang padita hutasoi dot keluarga lau pasahato parta dikata di Huria HKBP Makassar alani hula kami mati kitu hala amang do keluarga. Horas napi narsangapan inang padita resort, inang padita lubis dohot sude aka dongakku parhalado amang nababan inang diakones na huhahulongi rohanami ruasnya ke Makassar memukasian sekolah minggu remaja napo sebulung ama ina lansia songoninang ruas partisipan. Jadi ima tutu nunga dapat be partikian nami ikon
mutasi mahami pidda tugas GBP Padita Fungsional di HKBP Yogyakarta Distrik 10 Walu Jabar Tinggi. Kami nunga mangula di HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan 4 tahun 10 bulan. Waktu na singkat dok molo dibadikon dohot pengalaman ya kadongan di Makassaron adong na 1 tahun, adong na 8 tahun. Jadi waktu na singkaton tongdo huhamalato rohanami tutu boido marhobas jala boido marsaor rap do tamu kamang akainang di HKBP Makassaron. Jadi tutu saleleng di parsaurata saleleng na marhobas sami di resort Sulawesi Selatan gudang dua ka hahurangan nami aka hagaleo nami di hata di pamerengan menang dia ka parulaon marition akamang akainang remaja nang naposobulung hami manggido maaf. Jadi salpuhok kamu mak aka nasalpuih marpanatap mahita tujolo tangnya ko kau mahami dan yang borhat tu Yogyakartaon nang pedao hita hamina di Yogyakarta non hamu di Makassaron ba setoktong mahita tangyang masih tangyangan ba molo rohamu tu Yogyakarta manang namardalani manang napida tugas baboy ma hita pa Jepang muse ujemput pe marite kereta api ya teh alam molo mar mobil 1,5 jam ale molo mar kereta api kurang lebih 40 minut ongkosna pe murah hola 20.000 dok jadi akhir kata dohono nami ma tutu hau gala-gala pajak kita ni si Zakius manang tu dia hamu akamang kainang ruas dia ke Makassar nang hami nabor hatu tepat na baru saya toktong ma diramoti Tuhan Yesus imah atas ya kami horas ma dihita. Ya, mewakili sian parhalado do ruas HKP Makassar hulakai mati kitu amang situa J Pasaribu MPD. Shalom. Selamat hari Minggu madhita saluhuna. Dihamu amanami nanami no parsangapi hami. Mohon maaf molotungau pin na jongjong isong mewakil hita saluhuna. Nau parsangapi hami amang pendeta hutasoi do tinang. Nau parsangapi hami inang pendeta Simamora boru Silitonga. Inang pendeta Lubis boru Simorakir. Swaksoni nang amang nababan inang diakones boru Sinaga. Tapuji matuhata peringgam basai siala asido dengan ibasana bohi tamarpung di bogasa sederion. Toho matutu pas ditikyo martading hata amang pendeta utasoit. Maulo tabereng memang boy dohonon song nedok yang padita naking waktu nasingkatin na. Jadi malah songok kita sebetulnya di HKBP Makassar belum begitu terasa alaung godang do amang hutasoi di HKBP Tamarunang. Alai dohono do song nai do nyaka namalo datang tanpa muka pergi tanpa punggung. Najoloi dung diojak ko namang pendeta hutasoi di HKBP Tamarunang ala hita songon sabungan teroro nasida bata do diri tu hita. Hata nami tu amang pendeta hutasoit mau lihat mamang di pelayanan yamang selama kurang lebih 4 tahun 10 bulan. Molo binegesian pelayanan yamang boy dodohonon merdala dodo dengan dang adong polaria-ria di tengah-tengah ni ruasmu di HKBP Tamarunang.
ngada potamang naulina dengkan selama di Makassar na perjulu boy gabe S2 mangat harapan nami sian haga BP Makassaron ala di Jogja adalah kota belajar baboy mar amang mesian non 3 tahun naik gabe doktor mau untuk sementara amang masih pendeta fungsional harapan kami paling tidak jadi preses dong yan non boy mamuse tuaka jenjang karir na mangihut hubot hamido keberhasilan yamang saya yakin atas dukungan inang Bursagala karena dikatakan keberhasilan seorang suami itu adalah didukung oleh istri yang ada di belakangnya pasti kita setuju jadi untuk itu amang sian hami HKBP Makassar tong dohonon nami molo tungadong nahurang lubi diakka parsauratta diakka pardonganotta selama 4 tahun 10 bulan non tong dohami mangido maaf so itu amang nang tuinang sayang gia ma muse dinganan baru boy amang lebih meningkat karena kami yakin kota Yogyakarta itu adalah kota pelajar dan seperti yang saya dengar amang adalah khusus untuk pendeta Naposo itu amangat pendeta tuaka remaja Naposo berarti peningkatan harus ada Maulana Nasalilingon amang marsaurus mulai anak sekolah minggu satu nama tuan lansia haduan terfokus tu remaja Naposo sayang gia mamargogo amang saya di pasu-pasu tu hatta dohonon nami masong nedok kondisi tua-tua napura tano-tano inna rangging masih ranggongan tung badat tapi pada udau tod ditaima masih gonggoban soni mahata sian hami khususnya HKBP Makassar mau lihat ya Mari demahita sian bukede nomor 610 ayat sada do udutna laos disomma taba saat pilihatta. Hibul roh aku di Tuhan Yesus sudeng oluku di Tuhan Yesus iutonoku do Tuhan Yesus dan oloa sumurut be sayu tundahon haporti bion silang ni Kristus mahoda potong sayu tundahon haporti bion dan oloa sumurut be So adong pe na olo dohon alai rohaku sai marsihon tung so adong pe na olo dohon dang olo sumurut be beta ihuton ma Tuhan Yesus ona di jodoh roham patulus beta ihuton ma Tuhan Yesus sayuna ho sumurut be
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Hamuna kadongan sahuria tabukama turpuk jamita di parmingguan sadarion buku 5 Musa walu ayat pitu tu 10 walu 5 Musa bidu walu ayat pitu tu 10 walu Ulangan pasal 8 ayat 7 sampai 18 5 Musa walu ayat pitu tu 10 walu di hata Batak di dok masongonon ai Jahoba de Batam manogi hokko tutano na denggan tutano na marbatang aek marmual dohot martao akan nama baor dirura dohot didolok sadatano hatubuani eme jagung hau anggur hau ara dohot dalimo tano namar miak jetun jala namar situak niloba sadatano nasopola marhangaluton panganon murotim disih jaladang hurangak ko di manang aha sadatano batu na dobosi jalasian dolok-dolok na tarhali hotobaga ia dung mangak ko jala bosuran ikon pujion mudo Jahoba de Batam alani tano na denggan naung nilehon na ituho atong ramoti madirim asau nang lupa roham di Jahoba de Batam gebedang diradatiho akatonanai uhumna dohot aturanna akana hutonahoni tuho sadarion asa unang iya dung mangak ko jala bosuran jala di pauliho akabagas nauli diinganiho tole lobum dohot biru-birum lam sinurdo jala gadda perak dohot sere diho gadda huhut saluhut na diho hape lam dipagijak koroham jala lupa ho di Jahoba de Batam nama dogi hokko ruar sian tano Misir sian bagas parhato banan ibana manugu-nugu ho di halongonan na bolon jala na jorbut inganani ulok tulung api dohot naga dohot hala tano hasang huhut na somarisi aik ibana tahe parwa di ho aik sia dolok batu na pirsahali ibana mangalihokko mangan manna di halongonan naso tinadda niya kaupum asa ibana paserep roham dohot mangujuniho asa merasonangak ko bahenon na di ujung asa unang dohononmu di bagasa roham gogoku sadiri dohot waso ni tangakku mangomo diau hamoraonon ikon paingot ingotoni roham tahe Jahoba de Batam ai ibana do na mangaleo gogo tuho mangomo aka artai asa pahotton padanna naung nirahunna tua kaupum songon na adar sadarion ima sahat ni turpuk jolo hubereng jo jam nami hamo kamang hamo kenang 10:05 alaon nama jamita nami na parpudi na marhubas di resort Sulawesi Selatanon dakuboto atik sogot haduan gabi pada tersot di son hamiate amin atong pinagajang majamita on 2 jom boy do tolak muda do 2 jom marjamita hami ulup itu asa penyegaran jo penyegaran
Hamo kadongan sude do jolma heya lupa. Sude dangadong nang go jolma naso heya lupa. Jala alamiah doi manusiawi. Sadaha galeoni jolma olo do lupa. Alai turpukon pai ngotok kita asa unang lupa. Jadi molodohonon ni topik minggu tasadarion unang halupahon Jehovah de Batam dang namadok maralo tu sifat ni jolma na olo say lupa daw. Na pai ngotok kita do. Na pai ngotok kamu ruas ni HKBP Makasaron. Na pai ngotok kami akaparhalado asa unang lupa hita di Tuhan Jehovah de Bata. Dibuat maturpukon sian buku 5 Musa. Ala bangso Israel bangso na olo lupa do imak hagaleon na molo lupa jolma olo do ditikina sonang gebe lupa madi debata. HP di bangso Israel diturpukon dakkolan tiki sonang ibana lupa ale tiki susah pe lupa do di Jehovah. Tiki sonang tiki susah mereka lupa kepada Tuhan. Dia mai tiki susah halaki lupa tu Jehovah. Godang do kesaksian ni turpuk hamba kadongan di sada Musa manang di 2 Musa, di 3 Musa. Dung sahat halaki di halongonan, HP sebelum nanga di pasat di bata manna, mangan sagu-sagu, dung Roma kaparukilon, itor lupa ma di bata, itor marungut-ungut ma, itor di salahon ma di bata, buasa ma di buak kohami Musa, tu padang gurungon, padang gurun halongonan HP ia tikiri tano Mesir denggando parngoluan nami dung dison gebe susah alani bangsoi tiki susah lupa di debata tiki sonang pe lupa di Jehovah. Dakuboto atik nasongon itu kita hamu kadongan bukan hanya waktu senang kita lupa kepada Tuhan, waktu susah jangan-jangan kita juga seperti itu. Ala gok do jolma nuaengon tikiro arsak, tikiro parsahiton, tikiro hangaluton, itor marungut-ungut di salahon debata, idang olo mandok moliate, manang marlopi tangan mangidu pangurupion sia debata. Itor protes ma, itor godang ma, hasalahon na didok, nahodo Tuhan ang ben songono nau, dang adong roha, mandok moliate di Tuhan. Imana masa diturpukon hamo kodongan apalagi neng masuk mahalakon turpukon tu tano Kanaan. Di tano Kanaan gok dua ka bangso Sileban, bangso naso mana da debata. Aik behado dung masuk halaki tu tano Kanaan. Dugi marsaor mahalaki tu bangso Kanaan, bangso Sipelebegu naso mana da debata. Gebedais mahaporsiaw ni Sipelebegu tu haporsiaw na sida. Gebe di halupahon ma debata ido ubah di paingot ma unang lupa roham di debata nang hita pihamo kadongan moludung sahat hita di tano pangaratuanon unang lupa hita tubuh na pasugit unang lupa halak batak isi halak batak na jolo tiki sahat sinomensen tu silidung baru-baru kami dung mulak rapat padita usang kami do mardalani tu peraja mardalani do tu selidung mardalani do tu hutadame hutani sinometchen molo masuk kita tu HKBP hutadame di pintu masuk nai adong do patung do mensen di sih hutadame da dibuka oputa sinomensen do na jolo halak batak isi membuka huta gebe ibadah do raja huta jadi dibayin ma patung sinomensen di si songon tada mandok moliate ni halak batak tu sinometchen
na jolo halak batak dang ditada manjaha buku, dang ditada huruf, dang boy mangetong. Ahado ulo ni halak batak na jolo marbedai. Ido marporang, cemburu dohot hutan nasadaan, marsahit-sahit, dang diboto menjaga hahipasonna. Tikiro sinumetchen ala wabah kolera do hati-hai, disilindung wabah kolera, gok maka halak batak nahona kolera. Aladang diboto menjaga hahipasonna, tidak tahu menjaga kebersihan, tidak tahu. Bamolong neng mangan, bamangan buti. HP sian hauma do, sian sabado, dak olo memburi si pangidona, tidak mau mencuci tangan, itor di mangan masongoni. Beujungna marsahit kolera mak. Dia jadi senometchen mak, bohado menjaga hahipason. Dugi di bere senometchen mak, bohado menurat a hutada letter A. Lagi teh hamu kamang hamu kenang najolo di persikolaan. Baido dah ikon ingoton tadoi. Ikon taingot do songon dia. Oputan najolo di halak batak yang tidak tahu baca tulis, yang tidak tahu menjaga kebersihan. Roma sinometchen, Roma berita nauli, halak batak jadi maju. Jadi harus kita ingat orang Batak maju karena apa? Karena firman Tuhan. Amin. Seperti itulah suku bangsa yang lain. Toraja juga maju itu karena firman Tuhan. Kita bisa sampai ke Makassar ini itu karena firman Tuhan. Coba kalau nggak ada firman Tuhan, bagok mah hita di boda pasogit lagi, bagok mah. Dang olo hita mangarato, dang berani atong. Songon dia hita mangarato. Dakya dang boy hita manjaha buku manang songon dia, dang pistar hita. Alai alani firman Tuhan, boy mah hita songonon denggan. Adong nagabe menteri, pejabat, do takalan asing. Itu yang harus kita ingat. Jas merah dinasti Soekarno. Apa itu jas merah? Adong disorak kenapa sebulung? Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Ada lagi yang bilang, bangsa yang besar ialah bangsa yang tidak melupakan jasa para pahlawan. Jadi betul-betul itu harus mengingat sejarah kehidupan kita. Sonari ahado pangatusyon ni marningot. Apa arti mengingat? Mengingat itu bentuk kata kerja past tense, masa lampau. Sekarang kita present tense. Sekarang, kan begitu. Besok itu adalah future. Bagaimana bentuk past tense, pas, kita hadirkan dengan keadaan kita sekarang ini, present tense. Itulah mengingat. Mengingat ialah suatu keadaan atau suatu kegiatan kita tarik past tense yang dulu ke dalam peristiwa masa kini. Kita ingat. Jadi mengingat itulah menghubungkan peristiwa masa lalu dengan kehidupan yang sekarang. Oh, kami dulu seperti ini. Roham itu Makassaron, nanggosada kareta pedang adong. Dengita he, hama kamang. Manang mar inova do hamuna jolo di tahun sada sia-sia puluh. Atik namar ahate mar kapal laut ya teh hami marpel nido 2000 tiki mulak sian belawan tu Tanjung Priok. Ala jabunami tiki di Tangerang marpel ni. Mar tampo mas tay hamu sian belawan tu Makassaron. Ipe ikon saminggu tahe. Dengi tahe. Adong do hamu namar Innova sia kota Medan tu Makassar. Nanggo kareta pedang adong. Ikon ingoton muna doi hama kamang hama kainang. Hape sonari piga ma keretamu amang. Ngaguk kan? Piga ma kontrakan. Piga ma mobil. Piga ma jabu. Dak kabilangan biate. Amin. Begitu dah. Harus kita ingat itu. Ise ma membayani amang, inang. Siapa bikin itu?
anggodang debata dang bui ala di pasu-pasu debata do halak batak di Pangaratuanon di Makassaron ubahen bui dinggan saluhutna idu naking edeniaka ina gabungan unang lupa hori debata ngadong be jabum ngadong be dinggan diho ngamarja batak ko dinggan perkerejuanmu unang tois roham molo nunga dapot na rikot diho molo lupa so tungga bihamago wadiho dagi taya kainang deido naking dialusi di ayaton molo tajaha di ayat 20 sudi maha mujo majaha ayat 20-on turpuk tasadarion songon bangso parbegu dua-dua ya amagoan mago siapapun orang yang lupa kepada Tuhan dia akan hilang dia akan mati selama-lamanya mago maibana molo dang olo ibana marningot pambahinan ini bata mago ma mol dakya marminggu mago maibana dakya martangyang mago maibana dakya tu pungon henlak batak da mago ita hegwaron dung pimarujungulu isi dongan tubuna itor susama bahadong do si HKBP sukun mah HKBP atole matong do holong kan HKBP dibuat mah di HKBP HP ujuni nguluna sautari da ibana hamu kadongan alania saunang lupa hita di debata aha manueng kunci sukses aha manueng resep di hita aha manueng naikon si ulah honota di ayat 10 sadaido atong ramoti madirim asau nang lupa roham di Jahoba de Batam gebedang diraluti ho akatonanai uhumna aturanna akan nahutonahoni tuho sadarion halak na mangaradoti dirina ima halak naso olo lupa di pambahinan di bata molo didok di bahasa Indonesia di ulangan 8 ayat 11 dikatakan hati-hatilah supaya jangan engkau melupakan Tuhan halak na olo mangaramoti dirina ima halak na olo toktong mandok mulyati di debata dia berhati-hati halak na olo mangaradoti hatani debata ima halak nolo say toktong solhot jonok rosu parsaorona di debata nanggo sahali pedak kaya ibana olo lupa martangiang nanggo sajab pedak kaya ibana olo lupa di debata say toktong do Tuhan aha do bahenok kusugut dari Senen aha masih lahonok ku Tuhan on madaftar ni akaulauku aha masih patupau ku Tuhan songon dia mabahenok ku Tuhan aha ma hatahonok ku Tuhan ingot maibadah di debata hamu kadongan ima didok peristiwa mengingat ialah dia mau menghadirkan masa lalu kembali kepada masa kini apalagi mahamu kadongan ikon ingotot tado songo dia do pambahnya di debata tu hita naung pasidukon aka dosa manang hagaliota marhite hamamate ni Kristus Yesus di hau pinarsilangi naiko kita dosa siktong namate di hau pinarsilang ape gabe ibadah ma menggati hok kita ima anugerah Allah yang luar biasa marhite na marningot pakokopon ni Tuhan Yesus marhite mahita dapotan hagogoon alani hamu kamang hamu kenang ruas di HKP Makassar mari ingatlah siapa kita dulu bagaimana kita dulu bagaimana sulitnya kita mencari penghasilan bagaimana susahnya kita hidup di Makassar ini
kita lihat konteks kehidupan kita sekarang dan kita ajarkan kepada anak-anak kita. Asa toktong aka generasi ini HKBP Makassar, mariti sekolah minggu remaja nang napaso bulung, toktong diingot buhado halu jaun ni akan atorasna mardongan huduk. Buhado halu jaun ni akan tua-tuana membangun masa depan ni keluargana. Ikon ido toktong di pasahat di tonahon tua kaya nakota hamu kadongan agar anak-anak kita juga punya benteng yang teguh. Oh, ternyata orang tua saya adalah orang tua yang sulit di kampung halaman dan saya menjadi anak yang tahu diri. Atong di pasu-pasu di Batama hatana sadarion bolodung do hitam mengaradoti jamot. Hati-hati di bagasan parngoluanon disima tarida hitama kahalak na toktong ingot di pembahanan di bata. Amen martang yang mahita. Saya toktong disungguliho hami Tuhan asam nang lupa. Nang petutu sadahagalioni hami hajol mau nami na olo lupa do. Apalagi ma moloro akalas ni roha. Saya naing do hudok kami alani hami, alani gugunami, alani hapistaran nami. Da kudok alani ho. Tuhan marpamuati maroham. Molo seolo hami lupa. Alain waeng ikon jamot do hami. Ikon do hami manada diri. Isi do hami na jolo. Isi doa kau put nami na jolo halak batak na manoba si pilebegu na jolo alain waeng manoba Kristus Yesus Tuhan nami na so hea manada parsikolaan na so diboto manjaha buku manurat manjaga hipason alai sonari bangso batak gabi bangso na maju sude Tuhan holan alani hodo dilihokodo torang marhite-hite sodang sian hata di debata manodangi luat nami huta nami dari bagasan hagulapo na jolo nuaing di bagasan hati uron muliati ma Tuhan ikodo toktong huingot hami hai sion nami na jolo marhite-hite todim Tuhan di paluaso akahalak batak di pangaratuan di Makassaron di pasu-pasuho gebedinggan ma parkerejuan nasida dengan maparngoluan mulia tema Tuhan pasu-pasu sude rosti huriam HKBP Makassaron akamanami nanami na mangula dia kaulaon manang di dia nasida mangula Tuhan sidon napinahan matutu gabe ma na niula nasida dia jupang nasida kahamolo nakasusaan pos rohanami na hodo tutu mandogani nasida boy jupang las ni roha diaka pergumulan songonenang diaka ros di huriam naung marumah tangga na soadong dope pasu-pasu perana kodong di nasida pos rohanami Tuhan na hodo tutu mengukapih diaka ros di huriam pasahato nih ditikina nunga tutu gok umur nasida nama rumah tanggaon pos rohanami Tuhan nahodo tutu mangalehon benget ni roha dia karwasmon song ninang di akaros di huriam napai maimahon pasu-pasu hai pason dia kahagaloni pamatang na dirawat di Jabunabe naung dijaha amata sintua nami nakingan marite tikting akan natar surat di buku tiktingon ramotanmu manasidamang nang pegale pamatang na gale hai pason na ale porsia hami dang gale anggo parsi hoto nasida tuho dang gale anggo ngolu partang yang nasida tuho toktong do margogo nasida Tuhan makirim di hai pason nasiakko mauliate manang dia karos di huriam namur ulang tahun di bagasan mingguon dohot naneng merayakan ulang tahun di Pardongan Saripeon dohot ulang tahun hatu tubuh
saminggu 7 luanon. Las ni rohana sida, las ni rohanami doi. Pasu-pasu Tuhan, nasida luhutna, ramoti nang dia kaulaon. Songinang dia karos dihuriam nang pasahaton, hamauliateon, manang perpuluhan. Tadani haporosyaun nasida tuho. Ramoti nang saluhutna. Jala mulia tema martabat-tabat do bilangan ni ruasmu dia ke Makasaron ro amanami keluarga Ave Sinaga inang borusiani parap dohot dua yang aku nasida narosian Medan. Pasu-pasu ma keluarga Tuhan keluarga na baru di Huta Makasaron ulaonna dohot akka masa depanna tuho matutuh pasat hami asa tong gabi ruas na burju keluarga na baru terdaftaron burju dia kaulaon burju di pungan marga burju nang di ngolu parhuriaon ale Yesus Tuhan nami nang luat nami Makassar Maros Goa Takalar do Takahumaliang di provinsi Sulawesi Selatan ramotanmu masa luhutna radedo hami tutu di musim pancaroba nuaingon ale toktong Tuhan paingot hami asa hami toktong jamot menjaga hahi pason nami di musim sisonarion asa toktok kami Tuhan di bagasan hahi pason atong Tuhan jaloma oloi tang yang nami elek-elek nami pagido namion mar hite Kristus Yesus ay martang yang tuho mulia tema diho amen. Taparedema buku deta, maredema hita, uhut mata pasahat peliata. Dangdung di halupa hoko sudena holong roha di ho aisa na posado na tau apul apul na tung sonang do di bahen ho nasay toktong porsea maluwas
jea tatap si tiruon mi bilani Tuhan Yesus. Atong say sahat matuho on o debataku Ayat selanjutnya hut mahita jongjong. Apo saki nama ngapoi rohaku napatiur ondalaki bulus tibain lakaku. Tatangnya konma peleata tu debata martanyang mahita. Ale debata manamina di Banua Gijang. Ho do harorone saluhut selun lehon nadingkan dohut nasa ulibasa na mauliutus. Upa saat hami masena lehon mitu hami pelian nami tu ho. Sai jalo mai gebe uap na khusus di jolom. Pasu mai jala ramoti. Asahu para saya kami pelianon patibuluh narajaon mutonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhi tehite todim. Asalam hutada hami godang ni selen lehon mitu hami asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapa hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, pelua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan deba tamaho. Disodakon Tuhan deba tama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho. Didopakkon Tuhan deba tama bohina tuho jala saya diramoti ma damena tutodim. Amin. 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 Hudul mahita kamang kainang ala neng Roma evangelisasi sian iana kota. Ina saat matu amang para geda. Adorok somare na uli hitamang inang manang marsijalangan jolo tabegema jo padua suara sian yana kota rapdo rombongan nasida sian SD Santo Yosep Rajawali. Ya, sebelum anak-anak membawakan lagu, kami berikan kesempatan kepada mentor untuk memberikan sepatah dua patah kata. Ini. Di sini aja. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami. Selamat pagi dan salam sejahtera bagi kita semua. Shalom. Ya, yang kami hormati dan kami kasihi Bapak dan Ibu Pendeta, yang kami hormati dan kami kasihi jemaat yang hadir pada hari ini. Pertama-tama patut kita bersyukur kepada Tuhan atas segala berkat dan rahmat yang dilimpahkan kepada kita semua sehingga pada hari ini kita boleh dipertemukan bersama di tempat ini untuk memuji dan memuliakan Tuhan yang senantiasa memberikan kita rahmat dan berkat yang luar biasa bagi kehidupan kita. Perkenalkan, saya Suster Maria dan kami dari SD Santo Yosep Rajawali. Pada hari ini terima kasih banyak diberi kesempatan untuk hadir bersama dengan Bapak Ibu Jemaat untuk sama-sama memuji dan memuliakan Tuhan. Maksud kedatangan kami di sini salah satunya juga mau mempromosikan sekolah kami dalam rangka penerimaan peserta didik baru. Kami mengajak Bapak Ibu Saudara sekalian, jika ada anak-anak usia sekolah yang ingin bersekolah, ada sekolah kami, sekolah SD Santo Yosep Rajawali yang sudah membuka penerimaan peserta didik baru. Sekolah kami beralamat di Jalan Lama Dukeleng nomor 7 di Persekolahan Rajawali. Ada TK, SD, SMP, dan SMA. Dan pada kesempatan ini anak-anak kami hadir untuk bersama-sama memberikan satu pujian, kita bersama-sama memuji Tuhan. Sebelum mengakhirinya, saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada pengurus gereja ini yang sudah memberikan kami kesempatan untuk hadir bersama-sama. Semoga Tuhan senantiasa memberkati kita semua dalam setiap tugas dan perutusan pengabdian kita masing-masing. Terima kasih.
Iya, pertama-tama kami ucapkan terima kasih untuk anak-anak kami SD Santo Yosef Rajawali. Tentu tidak lupa kami mengucapkan terima kasih untuk para guru, pembimbing, dan Suster Maria sebagai kepala sekolah. Terima kasih, kiranya Tuhan memberkati dan apa yang kita harapkan kelak Tuhan memberikannya kepada kita sesuai dengan harapan Ibu Guru. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Kepada semua punguan ama dan punguan ina agar kita tinggal untuk latihan kor untuk Natal. Gabungan ama dan tu surgoi